Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлор. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз жердин тартуу деп аталган биздин радио берүүбүздү. Бәлі үлдіслар сөйлетің лаңыз тарих әлмілерінің докторы профессор Даниял Кидерниязовтың «Ноғайлар әм ислам» деген мақаласынан бір үзікті. Кавказның халқлары ара беркіген сату алу экономикалық, өкметілік, правалық, дослық әм өзгі қатнасылардың негізінде діншілік білімлендіруде қатнасылар да кең ие бергенлер. 18-19 өмірдің ортасында ерлі халықлар ара түзілген қатынаслар олардың бір-біріне икон себеп етулеріне келтіргенлер. Ноғайлардың абхазлармен байланыслары ақында өзінің құлығында тарихшы кавказовед Броневский білдіреді. Белгілісінше абхазлар ислам білімін Керу Күнбатар Кавказының әм Қырымның медреселерінде алғаннар. Сөйтіп 1835 жылда Абхазияның архимандриті Дадиани қоңысы халқылардың солардың арасында Қырымның әм Кавказының ноғайлары да болмаға бола аяқлар себеп етуімен ерлі яшаушылардың әуелде крещениеде өткен аслан кесегі ислам дініне көшкендер ақында Грузиядың экзахарына әрзелеген. Бір кесек авторларының білдіруінше, 17-ші өмірде абазалар арасында, абхазларға юық болған тапанта арасында, мұсылман дінін яйылдыруда бас орында ноғайлар тұтқанар, медавей абхазлардың ноғайлармен юық айқасулар ақында білдіруілер бар. Тарнаундың білдіруінше, ноғай биетен болат, Мырза Сафарби Маршаянядың үйінде тербеланған абхазлардың ноғайлармен тар қатынастар ақында навей Ноғай деген аттың да кең яйылуы шатлайды. Ондан басқа болып, абазалар арасында Мирза, Булат, Батыр, Қарабатыр, Татархан деген ен басқа атларда расқанлар. 19-шы өмірдің бірінші яртысында болған Кавказ қауғасының елларында абхазлардың аслам кесегі Османны портаға көшкен болған. 18-шы өмірдің соңында Россиялық правительствасы Россияда ислам организацияларының ямағатшықларын ашып паслаған 1788-ші елдің 22-ші сентябрінде қабыл етіліп алынған бірінші мардалық правалық декретпен келісті Россиялық өкіметтің мұсылмандық Мұсылман яшаушыларын етекшілеу орталықларын ашу бойынша бірінші адымлар етіп баслағанлар. Сондай болып, Оренбург қаласында орласқан орталық муфтиятта ислам дініне табынатаған Керу Кавказ әм Қырым халқлары қосылғанлар. Тамамында қыралда ислам правалық діннің әлі мен байланысы сорау шешілген әм Россиялық мұсылмандар орталығы Оренбург қаласында болған ислам діншілік бірігу кепте самоуправление ұйғыланған 1783 жылдан Қырым Россиялық империясына қосылғанда Петербург Қырым ярым аралда муфтиятының әрекетлігін әжіслеуді өз мойына алған. 1794 жылда Тавр Мегаметтан діншілік проблемесі түзілген айтып озбаға тиісілі Россиялық власилер Керу Кавказда ерлі халқлардың яшауында исламның орнын аңлап, бұ әлді бәрісіне де пайдалы болсын деп құлланғанлар. Сүйті белгілі мұсылманлардың балалары межітлерде орласқан мектеп медреселерде білім алғанлар 19-шы өмірдің 20-шы жылдарында мұнда ноғайлар үшін 5 мектеп болған оларда дін әрекетін білім бергенлер. Ерлі халқылардың елшілері арасында правительствоға алал болған кадрлар әзірлеу үшін Россиялық бәлістілер оларды Москвадың университетіне оқымаға ебермеге тоқтасалдылар. Келекті ярықландырушылар әм ерлі яшаушылар арасында орыс культурасын яйдырушылары болаяқ яс адамлер үшін айырым Кавказ стипендиатлары тоқтас алғаннар. Белгісінше Дагестанда араб елепесіне негізленген діншілік конфенсиялық білімлендіру түзілісінің көп өмірлік тарихы болған. Ондан соң 18-19 өмірлерде ол туған тілдерде бардырылған. Дагестанда оқу отанлары мектеп
medresi kurulgan, Koran adabiyatı yayıldırgan. 18-ci ömürde baslam Kufi tilinde adabiyatı tergep baslaganlar. İslam'ın keng yayılığı, halkların elçilerin mejitlerinde aşılgan em arab tilinde bilim, berletan mekteplerde okumağa ımtıları, vüpüsniklerge öz bilimlerin kullanıdığın yollarını tapağa amal beredi. Onlar Keru Kafkaz'ın türlü regionlarında kadılar, mollalar, okuşular bolıp islep baslaydılar. Belgili bozbağa tiyisli Dagestan Keru Kafkaz'ın bütününde onun ortalık regionlarının halklarının İslam dinine koşu üstünde maneli orında tuttu. Dagestan'dan şıkkan adamlar avul em okruv kadırları, apendileri bolıp em sonday özgü yoğarı iz ornlarda isledilir. Belgisinşi 16-18 ömürlerde din üşün küres bardıratağan Türk em Kırım köplerinden baska gazi ortalık em Keruk Kınbatar Kafkaz'ın İslam'nın keng yayılığında Dagestan köpleri gazi em Dagestan'dan Şeşen yerinden kelgen ustazlar katnaskanlar. Ama Türk em Kırım misyonerleri bütün de bek belsinli hareket aytağan ediler. Sonun üşün olarının sebep etuvimen yerli yaşav Şular Hanfi mazhabının Müslümanları bolganlar. Kafkaz Kavgası'nın şağında Şamil'in əsetinlerdi öz yağına tartpağa karlayumen baylanısta Müslüman agitasyası əsetiyadın da bari 4 yamağaçlığından Digor, Tagavur, Kurtatin, Emalagir bardılganlar. Əsetinler arasında İslam'nın negizlerin Kovijinçe, Dagestan, Emadigey din əreketçileri oqtkanlar. Keru Kınbatar Kafkaz'ın İslam'ın ornı Kafkaz Kavgası'nın şağında bir kıp baslağan. Mollalar arasında kırayda bütünde Osmanlar, Kırımşılar, Tatarlar, Emnoğaylar köp bolğanlar. Ondan baska bolım Keru Kınbatar Kafkaz'da yaşaytağan avarlar da, noğaylar da, kumıklar da bolğanlar. 19-cı ömürdün 60-cı yıllarında esli adıgeyler polkovnik Nikolay Kamenevke bulay degen. Bizde tek mollalar, emkadılar, musulman boladılar. Ama onlar Turciyadan kelgen ademler yedin oğaylar. Adıklardan bolgan moğollar okularını bitirmeydiler. Biz bolsaq tek namaz kılıp bilemiz. Mın ademden tek ek adem Kur'an okup biledim. Belgisinçe Keru Kınbatar Kafkaz'ın İslam dinine koşuvine 18-ci ömürde 19-ci ömürdün birinci yarısında kutulgan. Birinci yuma mejitler, em olardın yerinde mektepler, baslapkı dinçilik mektepler, Kabardı'da, Karaşay'da, em Dengizge yağasındağı Koban'nın arğı yağındağı 18-ci ömürde aşılgan. Bəli yoldaşlar söylesiz tınladın tarih ilminlerin doktora profesör Daniel Kiderniyazov'tın Noğaylar em İslam degen makalasından bir üzüktü. Al sirşikey bulup yoluma Şaktım yazdım yıllık önünde Özüp aldım seni koluma Yüreğim sağa Thank you.
Бәлі юлдасылар сөйлетің ұланыз құрып тұрысын Оразбаевтың бірек ятлауларын. Юлдызым, яс юрегім телеземес тегіне,
Түн ұйқыға басын салған уақытта, қарайманда сұқланаман көгіме, сұқланаман түйе үркешілі бұлытқа, салпыраған сансы салмақ шырақтай, көк езінде нұр явады ярқырап, елтырауық сары алтын орақтай, ай күледі юлдызыма сарқылдап. Узақ еллар кезініп мен юлдызым, ізлеп сені яс янымды талқ еттім, міне бүгін көріп сені юлдызым, ясын адың көңіл язы ярқ етті. Юрегімде менім нәсіп юлдызым, тәтілі таңлы тап язылықтың юзіндей, нұрлар септің сен көңілге юлдызым, таза деліні таң язылықтың өзіндей. Қайда тұрна біреу, қомысшыларға орында отырмайды анар. Тартыңыз да қомыс. Барады ноғайда, ой орайда. Қош келдіңіз құдалар, ой орайда. Арпақшылар, ясбалар, төрге шықсын сақаманлар. Қонақларды сыйлайық, балбозадан тартайық. Орайда, орайда, той барады ноғайда. Орайда, райда, орайда, қақ соғады ясяуға. Той барады ноғайда, ой орайда. Қиыр жиыр тау көші, ой орайда. Шабышадылар егітлер, түйседі машинер. Мұртылмайды енді де, ертедегі адетлер. Орайда, орайда, той барады ноғайда. Орайда, райда, орайда, сондай адет ноғайда. Ақ қазывалы төсілген, ой орайда. Яс келшектің yoluna, ой орайда. Сербет су өшіріңіз, бидай аслық шашыңыз. Бұсын абай тепшегін, қапиғын баллар жиыңыз. Орайда, орайда, той барады ноғайда. Орайда, райда, орайда, сонда ядет ноғайда. Шатырдың ішінде, ой орайда. Ақыр түрлі зияпет, ой орайда. Қажаулайды тамада, биді теке орада. Ойын күлкі қуаныш, бүгін біздің ауылда. Орайда, орайда, той барады ноғайда. Орайда, райда, орайда, қақ соғады ясяуға. Қара айғырдың алдынан, ой орайда. Ере-ере қашыңыз, ой орайда. Насып тоғы базбарға, ат мінген босағаға. Қазбалылар байлаңыз тұяқларына. Орайда, орайда, той барады ноғайда. Орайда, райда, орайда, сонда ядет ноғайда. Tart yine koy.
kız süreti. Kız süreti alavlanıp, dulanıp, köz aldıma tizem tirkem koyganday, kümünglesken köz yırına kuanıp, kügülekleb men avamdı yoyganday, köreme men tuğan yerde alıstan, altınlaskan oranının on tesin, köreme men kıblıspan yabıskan, dağılımının kok orayday keng tesin, köreme men kerimetli suretler, köngülümde küzden boyau kalganday, tabiatı yanlandırgan sauleler, korkumunnen közdün yağın alganday. Nasipke yırlayman men yırlayman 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 men yırında yırlayman soklanıp bu nasipke yırlayman yırlayman men yırında yırlayman soklanıp bu nasipke. Yaxşı sol zaman, iki yürük bir kayşan, süyüm dep dünyaga, yırlayman men yırlayman, yırlayman yırlayman men yerimde yırlayman, süyüm dep dünyaga. Yırlayman, yırlayman, men yerimde yırlayman, süyüm dep dünyaga. Esirip süyüm balman, yüremem sılımınan, zavklanıp tatımlıkka, yırlayman men yırlayman, yırlayman yırlayman men yerimde yırlayman, zavklanıp tatımlıkka, yırlayman yırlayman men yerimde yırlayman, soklanıp bu nasipke. Yırlayman, yırlayman, men yerimde yırlayman, soklanıp bu nasipke. Bəli, ulaslar, sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna keldi. Yaxşılıqla qalınız.